Дорооболорун күндү подписчиктар уонна экран нөҥүө көрөөччүлэр. Мин Мигалкина Мария Ньурбатааҕы көһө сылдьар драматическай театр артистката. Человек города. Человек города диэн мин санахпар бу холобура Ньурба куоратын, куоратын эрэ буолбакка оройуонун бүтүннүү бэйэтэ үлэтинэн, сыратынан, өркөн өйүнэн, элбэх дьыалаларынан өссө үрдүкү таһымҥа таһаарбыт, сайыннарбыт элбэх киэҥ сир дьоҥҥо эйгэҕэ биллэрбит киһи буолар дии саныыбын. Ол иһин мин бүгүн бэйэм культура киһитэ буоларым быһыытынан талан ылбыт киһим бу Ньурба куората культурнай сайдыытыгар улахан сүдү күүһү оҥорбут киһи буолар. Кини буоллаҕына өркөн өйүнэн, философскай толкуйдаанынан, кыраҕы хараҕынан бу маннык элбэх испиктээкил туруоран бу Ньурбатааҕы театр нөҥүө бу Ньурба куоратын улаханнык инникигэ хардыылаппыт киһи дии саныыбын. Бүгүн мин эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай театр директора, уус-уран салайааччыта, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, Ньурба оройуонун бочуоттаах олохтооҕо Юрий Алексеевич Макаровы кытары. Юрий Алексеевич, дорообо. Дорообо. Дьэ, онно Юрий Алексеевич, баһаста биһиэххэ бастаан хайдах Ньурбаҕа көһөн кэлбиккин, хас сыллаахха, бэйэҥ хантан төрүттээххин кылгастык кэпсээн аһардыҥ дуо? Кылгастык кэпсээн ардах маннык. Мин бэйэм Чурапчыбын. Чурапчы Хатылы диэн дэриэбинэ бар. Онтон онтон төрүттээхпин. Бэйэм онтон 85 сыллаахха Щепкин училищены бүтэрбитим. Онтон бүтэрэн баран армия сылдьыбытым балтараа сыл. Ол кэнниттэн 87 сыллаахха тохсунньуга манна кэлбитим. Ол аата 35 сыл буолла. 35 сыл буолла. Манна кэлбитим. Үлэлии. кэлбитим. Дьэ уонна кэлэн хайдах үлэлээн-хамнаан саҕалаан Кэлэн бараммын то ситиһиилэр диэн бастаан кэлэн артыстаабытым. Биир сезон, икки сезон. Артыстаан бараммын бэйэм самостоятельно үлэлиэхпин хамсыахпын баҕарбытым. Баппатаам диэххэ сөп. Уонна самостоятельно үлэлэри быстах мында отрывактарыгын туруоран барбытым. Онтон 89 сыллаахха Кир диэн спектакль туруорбутум. Спектакль спектакль артыстарга. Оны туруорабытыгар бу сценаҕа аны урукку өттүгэр били киэһэ өттүгэр көҥүллээбэттэр этэ. Маны бабан кэбиһэллэр, хабан кэбиһэллэр этэ театры. Оны бары тархаспыттар кэннэ киэһэ түүн кэлэммит манна репетициялар этибит бу сыанаҕа. Оннуттан самостоятельно үлэ курдук таҕыстаҕа дии. Түүннэри үлэлээммит таһаарбыппыт. Онтон көрөн бараннар Точолорго били былыргы бытовой диэххэ сөптүү. Оннук оннук спектакльдер этэ. Онто мен спектакль онтон биир да тыла суох, биир да текса суох. Барыта музыканан пластика гин этэ. Онотон ол кэмҥэ үрдэ атын атыннык көстүбүтэ буолуо. Уларыйыы буолла. Интэриэһинэй буоллаҕа дии. Онон дьон-сэргэ ылынна Ньурба дьоно сөбүлээтилэр. Ньурба дьоно туох баайылара. Уоса Ньурба нэһилиэнньэтэ били саҥаҕа туора хонуҥҥа Хүддээн интэриэстээхтэр. Бастаан онтон соһуйбуттара буолуо. Өйдөөбөттөр этэ гынан баран били туох эрэ саҥа туох эрэ сүүрээн сонун кэлбит диэннэр мин санаабар хүддээх чувствуйдаабыттара. Туонна ол спектакль таһааран бараммыт Хунтаага гастролга бара сылдьыбыппыт. Ол кэнниттэн мин ити режиссер үөрэҕэ барбытым. Москва тиэмин инде үөрэммитим. Хас сыл? Тону кэлэ бара уопсайа 2 сыл үөрэммитим. Онто үөрэнэн бараммын 91 сылтан главный режиссер, онто художественный руководитель буолбутум. Онно курдук күллээн бардаҕым дии. Уонна биһиги театрбыт саамай уратыта диэн Сата фестиваллаах дии. Ол туһунан эмиэ кыратык кэпсээн аһардыаҥ да. 93 сыллаахха, 92 сыллаахха. Биһи ити Щепкини 85 сыллаахха билэрбит оҕолор. Те мин рукаттан баҕарар этим били театр Осын театр үлэлиирэ нэһилиэнньэҕэ арый кыра уонна кыра оҕус били туох диэмин кыра оҕус диэмин нэһилиэнньэ билиитэ. Онон хайаан даҕаны баҕарар баҕам диэн атын театрдар үчүгэй бастакы премьерный спектакльлэр манна хайдар гынан ыҥыран көрдөрбүт киһи диэн баҕа санаа баар этэ. Ол иһин була тоҕон сыллаахха март ыйга бастакы сатабытын Таҕалаабыппыт, тэрийбиппит. Онно сата диэн тылыттан сата диэн таас, атын манна билэллэрэ буолуо. Олохтоохтор билэллэр. Олохтоохтор билэллэр. Сата хайата диэн баар. Быһата хайатын кытта сибээстээбиппит. Сата диэн ааты драматург Сиэн Өкөр биэрбитэ. Кини аҕата кини, ити аат аҕата. Уоннаттан бастакы фестивальга Тыыстабары театрда бары кэлбиттэрэ. Манна лаборатория буоллаабыта. Бастакы туох буоллаҕына туох диэн этэ? Фестиваль молодого театра и кино диэн этэ. Э, и кино диэн. Кино диэн наата. Ону бастакы туохтар ити Алексей Романов кинете кэлбиттэрэ. Уонна ол кэминээҕиттэн үлэлии сылдьар кино режиссердар. Ити билигин үлэлии сылдьар ити Никита Жирковтайын бастакы холонуулара ити киинэлэрэ бастакы атаҕа көстүбүтэ. Манна кэлэн көстүбүтэ киинэлэр. Онно манна выставка буолбута. Эдэр художниктар выставкалара. Ону те билигин эмиэ бээрин ааттарын суолларын ааттаппыт художниктар эмиэ выставкалара манна турбута. Инэн барыта үс тугунан хайысханан оҥорбуппут бу фестивале. Театр, художниктар уонна киинэлэр диэн. Онон була дьиҥинэн бу Саха сиригэр бастакы киинэ фестивалі биһи тэрийбиппит. Тоҕуон сыллаахха. Оннук. Дьэ, сэргитиэххэ наада эбит саҥа театрга. Уонна сүрүн сыала-соруга диэн эдэрдэргэ диэн. Бу эдэрдэргэ аналлаах фестиваль диэн. Эдэрдэр били спектакльдэрэ, киинэлэрэ, уруһуйдара көстүөхтээх диэн. Уонна бу фестивальна түмүктэммэккэ эрэ сүрүн сыала-соруга диэн бу оҕолору бу фестивальга көрдөрөн баран салкы ыытар гына Россия туохтарыгар. Оннук курдук. Ол иһин буоллаҕына ити хас фестиваль айы Москваттан, Питертэн, Екатеринбургтан игин театральный критиктэрин ыҥыран. Уонна хаамай тугу диэн биһи нар туохтарын ыттыһатыыбыт. Хаамай суруйар, хаамай туохха сылдьар эдэр критиктэри. Инэн билигин ити Россияҕа театральный критиктэри ити бу сатаны кытта хататтан хаҕалаабыт критиктэр эмиэ бааллар. Билигин була олорун бу Россия театральный корифейдер буола олороллор. Хатанааш үрдүк саныыллара буола бу Саха сиригэр Сата оннук курдук. Онон була бу Ньурба театра Ньурба бу нэһилиэнньэтэ эмиэ тыыннаах туоһулар бу театр сайдыытыгар, фестиваль сайдыытыгар, фестиваль хайда баран иһэр. Эһиил буллаҕына 23 сылга 30 сылбыт буолар, уже 30 сыл ааһа охсубут эбит. Ону юбилейный фестивали эти бэлэмниибит саҥа театрга, саҥа зданияҕа. Ты, наһаа үчүгэй дии. Бары кэлэн Сата фестивальга кыттыыны ылыахха диэн. Вот, ылыахха наада. Ылыахха наада дии. Уонна дьэ бу быйылгы 57 сезоммут Саамай үөрүүлээх, биһиэхэ эрэ буолбакка, бүтүн Ньурба оройуонун үрдүнэн саамай күүтүүлээх сезон буолар. Ол курдук биһиэхэ саҥа здание тутулунна дии. Туһунан итиннэ хайдах хааман тиийбит туһунан Хааман тиийитэ биһэн сэттэ сыл хаамтахтара дии. Дии. Манна кэлэн алтан алта сыллаахха манна театр олохтоноругар быстах кэмҥэ Оччолорго били кулууп баар этэ, оройуон кулууба, ырдыка аттым. Онно быстаххаҥҥа киирэҕиттэн киирдэхтэрэ дии үлэлии. Онто быстахтара биэн сэттэ сылы быһа, биэн сэттэ сылы быһа кэрийдибит, авиатор диэҥҥэ үлэлиһдьибиппит. Онто бу кэнники бу дьиэни бу геологтар дьиэлэрэ, Амакинскай экспедиция геологтарын кулууба. Дьиэнэ бу летний кинотеатр диэн. Бу онно аҕыс сыллаах кэлбиппит. Ол кэмтэн ылата чэ бу туруорсуу. Туруорсуута биһи театрда туруорсуубут, нэһилиэнньэ туруорсуута хас глава уларыйда ол дьону бары бары туруорсуулара. Бу быйыл дьэ үһүйбэкки сылга олоххо киирэр буолла. Бу сотору олох бу аҕыйах кэминэн открытие буола турар. Сүбэ сэттискэ диэн государственности ол күн. Ону биһи улахан ыалдьыттары кэтэһэбит. Россия культуратын министрэ Любимова Ольга Борисовна кэлиэхтээх. Россия культуратын Россия культуратын министрэ. Министрэ бу Ньурба кэлэр. Кэлэр дии. Уонна бэйэбит Илдархаммыт. Бэйэбит министрбит кэлиэҕэ. Уонна депутаттар, уонна ыалдьыттар элбэх киһи элбэх буолуоҕа. Онтон бу нэһилиэнньэ Ньурба нэһилиэнньэтэ Ньурба улууһун көрөөччүлэрэ, уопсан Саха сирин бүтүнтү көрөөччүлэригэр үрдэ улахан сүҥкэн үөрүү бырааһынньык буолара турар. Бу Ньурба куоратын күннэрэ буолаары тураллар дии, День города диэн. Онно кылгастык бу Ньурба куората сайдыан туһугар тугу баҕарыаҥ этэй диэн бэйэҥ ис санааҕын. Мин баҕарар баҕарым диэн Ньурба культурнай центр буолуохтаах диэн. Бу Ньурба. Бу театр киириэҕэ. Оны ити мин уруккаттан быһа культурный маршрут оҥоһуллуохтаах диэн Ньурбаҕа. Холобур театр, музейдаахпыт наһаа үчүгэй. Паркка, набережная тутуллуоҕа. Те онно элбэх гостиницалар наадалар. Рестораннар наадалар. Осынан бу куорат таһымыгар, куорат ирдэбилигэр эппиэттиир гына. Онно ити биһиги Сата фестивальбыт, Сата фестивальга билигин биһи инникитин международный оҥорорунабыт. Ол онно эппиэттиир осын инфраструктурата иһин барыта бу куорат киэнэ инники эппиэттиир буолуохтаах дии саныыбын. Оннотон бу ыччат да олохсуйарыгар, осынан бу нэһилиэнньэ сайдарыгар өйдүүн-санаалыын Бу биһи Ньурбабыт, бу биһи куораппыт, биһиэхэ бу театр баар, биһиэхэ музей баар. Биһи биһи Ньурбабыт манна курдук Сынтыр диэн киэн тутта ааттыларын курдук баҕарабын. Дьэ, кырдьык даҕаны бу Ньурба куората бэйэтэ театрдаах государственнай, онно өссө международнай фестиваллар тэриллиэхтэрэ. Оччоҕуна кырдьык дьэ Ол иһин хайдыахпытын наада дии, кырдьык оннук эбит. Оннук. Уонна дьэ, күндү көрөөччүлэр, эһиги интэриэһиргээн истибиккит иһин барҕа махтал, аныгыскы көрсүөххэ диэри Юрий Севичка улахан махтал. Эйиэхэ эмиэ махталларым. Дьэ, ити курдук бу отуттан тахса сыл устата Юрий Алексеевич бу Ньурба сирин уотун, дьонун-сэргэтин, Ньурба тыйаатырын таптаан, сүрэҕиттэн үлэлээн бу маннык элбэх ситиһиилэри оҥорбут киһи буолар дии санаатым. Уонна кырдьа кырдьыктыы кинини бу «Человек города Нюрбы» диэн категорияҕа мин киллэриэхпин баҕарабын.